Malawi Brief. Comrade Lydon Mangochi kulankhulapo chifukwa zimene akumayima munsewu ndi kumawerenga magalimoto amene akunyamula chimanga. Tamveserani. Mbiri kuyang'anisisa magalimoto akudusa pa chimanga chakupangitsa nukhala chidu ambiri chonchi ndi chani? Ineyo ngati Comrade Lydon Mangochi ndili muno mumzinda wa Lilongwe pa msewu uno wa Chilambula kuwerenga magalimoto kuti kodi chimanga chimenechi anthuwa amachibisa bwanji nthawi imene timalira ndi mitengo ya chimanga m'dziko muno. Izi zingosonyezeratu kuti anthu sakonda anzawo ali afuta kungopanga maprofit. Ndiye zimenezi zimapangisa kuti chimanga ichi chinakavunda chabe. Ndithokoze boma ilili la DPP pa utsogoleri wa mkulukuta moyo Professor Arthur Peter Mutharika under Blue Alliance kunena kuti abwera ndi chiganizo choti awaguleso Amalawi chimanga ngakhale amachibisa chifukwa kunali kubisa chimangachi ncholinga choti adzagulise modula. Koma popeza Mulungu amalikonda dziko lino, izi zimene zikubwera pa mbalambanda izi, kubisa kwa chimanga kuja kukuonekera kuti inakawina MCP boma la Achakwera Amalawi tinakakukuta tinakadya sima pa mtengo wodula. Ndiye chisisi cha Mulungu ndi chimenechi. Ndithokoze ino Amalawi apa Central Region kunoti mwavota mwanzeru mosayang'anira mtundu, mosayang'anira munthu kuti ngwa kwathu, mwavota kuti atiwombole ndani. Ndi chifukwa chake mkulukuta moyo ali busy pasi pa Ministry of Agriculture, Ministry of Finance kuchita chakali kuti zinthu ziyenda ndithu tuziyenda. Ngakhale mafuta akwera pachimake musadandaule nazo Amalawi. Inuyonso ngati antolankhani kunena kuti mufanise uthengawo matransporter asapezere mwayi woti akweze mitengo anakweza kale. Mafuta akugula pa 13,000 pa black market. Ndi chifukwa chake ndikuwerenga magalimoto pano pa Chilambula kuti kodi Amalawi anali nchimanga chotere. Andi kuti uone magalimoto ambiriwa iwe ntolankhani ukanene zoona chimanga chili magalimoto ichi cha ambiri eni yake ndi andale MCP amachisunga chimenechi chifukwa linakadusa boma lija la Achakwera panalibenso zomatsutsa. Bwezi tikungokong'onthedwa ukatiyika kundende tathera pati pamenepo. Panopa tikuyankhulabe chifukwa anthu odziwa democracy ndi amene ali pa mpando. Komanso mwapadera ndiwongoleko mawu amene speech ya Chihana, speech ya second vice president, anthu ena akaitengera ndale. Achihana sana yankhule mawu onena kuti achewa ti amanafetereza ayi. Mubwereze kumva bwinobwino speech ija palibe mawu amenewo mkatimo. Koma kuti chifukwa pamalawi pano liwu lilonse ayankhule wandale limakhala la ndale. That's why anthu amizi akuaponyera mawu amenewo kuti anthu akhale otani, Achihana akhale oyipa. Simene zilili. Enoch Chihana second vice president wathu ndi munthu wanzeru zakuya. Ngati pamalawi pano pali anthu ena odziwa umunthu ndiye second vice president Enoch Chihana amene amayankhula chinthu motsatana ndi nzeru luntha amene anampasa Mulungu. Ine ndikunena zoona mafumu pano pa Central Region, abale anga pa Central Region, musamvere zimene akutsandauzira mwina pa social media pa speech ya Right Honorable Enoch Chihana ku Phalombe kuja. Simene zilili. Uyu ndi mwana wanu wapompa pa Kasungu, mkazi wake wapompa pa Mponera. Sanga yakule mawu opotoka kuti inuyo akuyike ni mavuto. Ine Comrade Lydon Mangochi ndikusimikizireni chinthu chikalakwika ndi mazuzula. Sindikutengera kuti kaya boma ndi DPP kaya boma linali MCP timazuzula kuti izi si zabwino izi zabwino. Ndiye tiyende limodzi mpaseni support mkulukuta moyo
pa ntchito zimene akugwira kuti chonsefe tikhale tikumva kukoma kuchoka pano pa Chilambula mu mzinda wa Lilongwe kumene kwachaza magalimoto achimanga ankhani-nkhani. Ine ndi Comrade Lighton Mangochi.